Ningkan kimi arni West Karbi Anglong along ason ason kachingthur amo kedeng. Diphu Mekar Asong atum pen Karbi ningkan kimi katalon pon along Karbi Recho Ramsing Ronghang kachetongdun. Taralangso Karbi Youth Festival kepamanji adim along Karbi Anglong Fair Price Shop Dealer Association atum pen kepangthur asai kedeng. Karbi Prime Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Non arjupon-ik tha birta angton pen. Team Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along ason ason kachingthur amo kedeng pensi Karbi ningkan kimi talondun. Karbi ningkan kimi katalon arong ajoine angbong Thangthang isi arni West Karbi Anglong along penang an adim kachingthur angthek CEM Tuliram Ronghang keja Team Karbi Anglong pen paklang. Team Karbi Anglong along atum Karbi ningkan kimi arong ajoine angbong Dongkamukam along PWD atovar pen Ram Rongpi atovar kimi ingpu pondet aphi Phangkri arong along Girls English ME School ahem kimi, Rangsina College aphan kejun alang, Mugasong along Ranke Teron High School adonvari, Chongkam along Hongpharla, Kolonga PWD atovar pen Ronghang arong kacheleng atovar, Greater Dongkamukam Water Supply Scheme haihui keselam ponji aphan angthun angthun long-e sompon. Mekar Asong atum pen chepatirpi ponsi pini Thangthang niphai isi arni ingdeng throk Karbi ningkan kimi Additional Chief Engineer aban Irrigation asai hem along alir alon pen katalondun pado. Mekar Asong atum pen ningkan kimi katalon pon along alhi sarpo aman pen West Karbi Anglong Sarva Shiksha along DMC Hakim Rongpi lapen KCS Central Committee pen Khogen Ingti alanglitum pensi Karbi ningkan kimi adon ringpu pon pen ningkan kimi katalon asai angdeng pangcheng ponlo. Guru atum pen kardom kardi asai pado pon. Labangso asai along Karbi Anglong pen manpeng kedonai abangphu Karbi Recho Ramsing Ronghang chetongdun. Anparta Katharbura pen Rupsing Kathar, Kiling Lindok pen Long Timung atum chetongdunsi Karbi ningkan kimi katalon amei along alir alon pidun. Karbi ningkan kimi katalon along Mekar Asong ameiphu Mondol Taro, kongchunbang Doctor Roton Teron, rapchunbang Sarpangri Tisso atum pen kachepatirpi pon along klimsomar atum aphan ason ason Karbi traditional games, quiz competition lapen Karbi lun barim haihui kachepate pon pado. Karbi ningkan kimi katalon along pachetongdunsi pini Thangthang niphai isi arni ning karong asai Karbi Jutang Aklam along Karbi Anglong Fair Price Shop Dealer Association ahin pen kepangthur asai kedeng. Karbi Anglong Fair Price Shop Dealer Association ahin pen chingrumsi pining phlikep ra phli angdeng Karbi Youth Festival kapamanji adim along bang phokep sose KFA PSDA atum pen kepangthur asai dengponlo. Labangso asai along Karbi Youth Festival meiphu Chandra Sing Kro chetongdun. KFA PSDA meiphu Marson Jigdung lapen kongchunbang Tenzing Terang atum pensi pini kepangthur asai along japon linlo. Alanglitum pen lamthe kejaipon ke kevangjilang arni sitame non lapuson asai along prekjam adim along sitame keklem ponthu bomji aputhak ta pachini. Lapen Karbi Anglong angkang along kedo-an FP shop dealer atum KFA PSDA asong along nangkachelangdun petji aphan kachiningri pon pado. Terang. Lasi nangtum aphan kechengsi kadokave aphanta ningkan kimi, Karbi ningkan kimi hirjume nangtum aphan nangpajir-iklo, lapen ke nangtum kadokave aning along ta ajat le klem, ajat le dam pusitame kechun pameji aphan hirjume pilo. Lapen ke ako non kevangjilang nelitum Karbi Anglong Dealer Association pen mesen mesen nelitum asai dengponji, lapen ke Karbi Anglong along kedo kadokave FP shop dealer atum anta nelitum along prapjin pen nangkachijukdunji aphan, lapen nangcherapdunji aphansi kachiningri padik krimlo. Non malomso apor aphan dhin apharman birta mungtu bonik sinang. Blossom Beauty Clinic and Training Center. Facilities available: list of haircut, hair treatment, hair oiling, henna, straightening, hair perming, full body spa, coloring, waxing, manicure and pedicure, party makeup. List of facial: signature facial, signature galvanic facial, signature hour latest facial, gold, pearl, diamond facial, fruits facial, cleanup, normal facial, and bleach. Blossom Beauty Clinic and Training Center, KST Road, near Atur Kimi Outlet, Diphu, Karbi Anglong. Banalata Chaudhary Deka, 9435539500. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল। স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihnamo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Lammet Amei Bokolia aro atum pen Karbi ningkan kimi katalon along pachetongdunsi pini Thangthang niphai isi arni adap porphai kre-isi apor pen akimi Karbi Lammet Amei tiripi amei kongchunbang Sar Kamsing Hanse aphan karcho. Labangso amei Bokolia Patradisa Langroi arai alongsi paman ponlo. Karcho amei along lammet pu Khoyasing Hanse pen chenglok penang an Karbi Lammet Amei tiripi klembangphu bangphi atum chetongdunsi pini karcho amei ingsamjin pen pachun ponlo pusi Bokolia Karbi Lammet Amei Bokolia aro achunbang Sar Sanjoy Tokbi pensi birta pachini. Pini Thangthang niphai isi arni Karbi sengkan kimi katalon pon along pachetongdunsi Diphu Rongkhelan Kakuti Ronghang arong along thengpi aklim ke-e asai kedeng. Karbi ningkan kimi katalon arong aje along pachetongdunsi ning karongdun angthek Kakuti Ronghang arong amekar Mongol Sing Kro pen patirpi ponsi Rongpli arat aphan pangrum pen rong arjon tovar kepalang meji aphan thengpi aklim ke-e asai kedeng. Labangso along Kakuti Ronghang arong sorkari gaonbura Bidasing Ronghang, rong asar atum Deuri Rongpi, Borsing Timung lapen Kamsing Ronghang atum chetongdunsi thengpi aklim edun rinti. Birta abangke la-ansi kangton pon iklo, lang vang Chaka News Channel, dome thakme kurvangthu.